Dispárame. Clávame un plomazo aquí. Y termina con esta bronca de una vez. Por lo menos muerta me libro de ti. Debería tomarte la palabra. Ya me quedó bien claro que tú nunca me vas a dejar en paz, carajo. Mientras estés viva, siempre me vas a joder la vida. Igual que tú me la has fregado a mí. Mentira, Berta. Esa película te la armaste tú, solo porque necesitas inventar motivos para odiarme. Crees lo que quieres creer y ves lo que te conviene. Esto te parece un invento. Mira lo que el Teca me ha hecho por el puritito hecho de llevar tu sangre. El Teca me ha golpeado, violado, humillado. Ser tu hermana es una condena, Sara. Traes la muerte para todo el que te rodea. Yo no te mandé a aliarte con ese cabrón. Y si tanto daño te ha hecho el Teca, ¿por qué te fuiste con él? ¿Buscando qué? Pediste que me entregara para llevarme con ese hombre. Tú te buscaste tu destino. Estoy con el Teca porque es más fuerte el odio que siento por ti que el miedo que siento por él. Por tu culpa, un disparo me dejó atada a una silla de ruedas por varios años. Ahora te suplico, Sara, que no falles. El día que te pagué la operación para que volvieras a caminar, creí que me libraba de ti, que con esto quedábamos a mano. Cada quien agarraba para su lado. Pero no, seguiste buscando la manera de mantener la bronca conmigo. ¿Por qué? ¿Por qué, carajo? ¿Por qué trabajaste con el presidente? Para tener la forma de seguirme volando. ¿Por qué? Ahora te uniste al Teca por lo mismo. ¿Qué tienes en el corazón? ¿En qué momento se te jodió el alma y decidiste que tu hermana era tu enemiga? Yo nunca te quise, Sara. Nunca. Te odié desde el día